أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان، شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان. المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. Sadaqallahul azim. Yadtu na diyungug taniyu in basahan sin hambuuk murid ni Imam Ahmad Zadi. Na, insya Allah, maray sadja na kamu yan. Na, pagka sadja na kamu, sadja na in guru, tatawagun ta, naari na kita magpalugayn. So, in dihil katu' biya' pangadjian, way na lugayn dayn ha guru ta, asiwi' niyu aturun sa malaggu' sa ini. Way na lugayn dayn kan Tuan Al-Ustaz Munir Jamiri. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الواحد القهار، الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي المصطفى والرسول المكفى المنزل عليه ولسوف يعطيك ربك فترضى، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahuli manga palanggungan ha agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, malaggu' in pagsarang-sukul natu' pa Tuhan natu' Rabbul Alamin, ha karna' sin manga ni'mat hiyanughara' niya katu', wala' nagbugtu' sampay pa bihaun. Dayn ha manga ni'mat, subay natu' hipagsukul pa Tuhan. Biya' na sin kahadir sin kitaniyu ha majlis ini. Karna' bukun katan sin tau bariman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in awn waktu niya humadir pa majlis biya' ini ha adlaw ini. Adapun in kitaniyu, insya Allah, minsan biya' ulan-ulan na, kiyatakinan sin kitaniyu mari humadir pa majlis mulia, in ini dayn ha manga ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Luba' labi na, ha parihalan sin bulan Ramadan, hikalima adlaw na kitaniyu nagpuasa ha lawm sin bulan Ramadan. Damikkiyan ini salaggu'-laggu' ni'mat hiyanughara sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Iban bilang bukti sin in kitaniyu kiyaulungan pa sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karna' bukun matiyu' in tau bariman, mabaya' magpuasa ha bulan Ramadan, sagawa' in dayn unu-unu na sabab, wala' siya nakapuasa. Adakala awn udhur niya. Adapun in kitaniyu, nakapuasa kitaniyu ha bulan Ramadan sampay miyabut na in puasa natu' lima adlaw. Manga bariman mulia kilasahan kamu sin Allah. Ayaw lima adlaw in napuasa natu'. Hambuuk adlaw kiyapuasahan natu' ha bulan Ramadan. Ha karna' sin Allah, iban ha karna' sin paghulat-hulat ha rahmat, tungbas karayawan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamarahi na hikaampun sin katan pardusahan sin kitaniyu nakauna. In agi sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, من صام يوما, hisiyu-siyu in nakapuasa hangka adlaw. Di' aku makaig didtu ha lawang. إيمانا واحتسابا. Ha karna' sin pag-iman niya, iban sin paghulat-hulat niya ha rahmat sin Allah, غفر له ما تقدم من ذنبه. Ampunun sin Allah in katan sin dusa nakauna dayn ha manga dusa niya. Manga bariman mulia kilasahan kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun hangkatau dayn kātu'niyu in dayn ha bulan limabay, nakauna dayn ha Ramadan, in malipuas dayn ha makahinang pardusahan. Bang awn dayn kātu'niyu usug na ka atawa babai, in pangarati niya ha baran niya bat di' siya magpakahinang dusa, in huna-huna niya yadtu, amuna yadtu in dusa nahinang niya. Sabab in katan manusiya', salugay in siya nabulal manusiya'. Ibutang ta na salugay in siya buhi'. Di' siya makalipuas dayn ha makahinang dusa nasabbut. Karna' in agi sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, الإنسان محل الخطأ والنسيان. In pagiyanun manusiya', tampat siya sin kapanglaung iban kapanglupa. Magkalaung iban magkalupa siya. Duwa da kuman bang siya bukun manusiya'. Sa' bang siya manusiya', malaung iban malupa siya. Ha sabab ini, bang kita magkalaung iban magkalupa, tantu niya makahinang kita pardusahan. Ayaw maghimangkan in hangkatau dayn kātu'niyu, sakaukat siya nakulal bariman, bat in tau bariman di' magpakahinang dusa. In bariman, magpakahinang da isab siya dusa. Amura kuman, in piyagbiddaan niya iban sin bukun bariman, ha tungud sin paghinang dusa, In magkahinang dusa sin tau bariman, pagtawagun dusa al-lamam. Dusa magaan. Di' matayma' sin akkal in bariman makahinang siya dusa dakula'. Amu in pagtawagun kabair. Karna' bang siya nakahinang sin dusa kabair, tantu bukun siya bariman. Ini siyabbut sin Allah ha lawm sin Qur'an. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يجتنبون الكبائر الإثم إلا اللمم. Amu in manga sila bariman, landu' tuud in tangkis nila lumayu' dayn ha manga dusa dakula'. In manga bariman, landu' tuud in tangkis nila atawa ayad nila lumayu' dayn ha katan pagiyanun dusa kabair, dusa dakula'. إلا اللمم, malaingkan in dusa magaan. Hati niya, in tau bariman, in kamaumuhan sin dusa magkahinang niya, amuna in dusa magaan. So, in dusa magaan ini, in dusa magaan, amuna in kabiyaksahan magkahinang sin kitaniyu dum iban adlaw. Amu in dusa labay dayn ha anggawta' sin kitaniyu. Muna dayn ha pangatud. Magpakaatud in mata sin kitaniyu pa manga hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liyangan sin agama. Biya' na sin dusa magkahinang sin dila' sin kitaniyu. Kamaumuhan niya, magpakabichara kitaniyu sin bichara wayruun puus paidda niya. Bichara amu in liyangan sin agama. Bichara hiyaram katu' sin agama ta. Biya' na sin pagputing, pagpitna, pagtumbi, iban na sin dugaing niya. Dusa magkahinang sin taynga sin kitaniyu. Labay dayn ha pangdungug. Magpakarungug kitaniyu sin manga fitna. Magpakarungug kitaniyu sin manga suwara liyangan sin agama natu'. Dusa magkahinang sin kaibanan tibusan baran sin kitaniyu. Anggawta' baran. Biya' na sin dusa labay dayn ha duwa lima, magpakahinang kitaniyu sin hinang liyangan sin agama. Dusa sin siki, labay dayn ha duwa siki sin kitaniyu, magpakakadtu kitaniyu pa tampat piyanglangan sin agama. Dusa sin tiyan sin kitaniyu, labay dayn ha sabab sin tiyan sin kitaniyu. Magpakakaun kitaniyu sin subahat, magpakakaun kitaniyu sin hiyaram. Manga bariman mulia kalasahan kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' kita malipuas dayn ha manga nasabbut. Hal ini, bang kita mattan bariman, insya Allah, dayn ha manga dusa magkahinang sin kitaniyu, di' kitaniyu makaguwa' dayn ha dusa pagiyanun magaan. Jari na manga taymanghud ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. 11 bulan limabay, siyasat kitaniyu sin kuntara sin Islam, kuntara sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuntara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in Iblis la'natullah alayhi. iban sin manga kasaytan-saytanan niya. Iyanat kitaniyu, biyaksa kitaniyu maghinang kasaan ha lawm sin 11 bulan. Ibarat mag-training, 11 bulan kitaniyu nag-train. Iyanat sin saytan maghinang kasaan. Awn na dayn kātu'niyu, sampay di' niya kaingatan in ginhawa-baran niya sin nakahinang na siya kasaan. Sabab hati ku sin kabiyaksahan na paghinang. In pangarat niya wala' na man siya nagdusa. Unu kaw nagdusa na tuud. Sahingga in napsu niya imagaid na ha sipat sin saytan. Sabab in napsu ta ini hambuuk da, sagawa' in sipat niya mataud. Awn waktu sabab sin daran na in manusiya' maghinang kasaan, ma-promote atawa mahinang in sipat sin napsu niya, napsu saytan. Na bang in napsu sin manusiya' mahinang na napsu saytan, amuna ini in manusiya' labi siya masud maghinang sin mangi' dayn sin marayaw. Manjari sampay miyabut in manusiya' ha lawm sin 11 bulan, bukun matiyu' in dayn ha sabab sin palasat sin saytan kaniya, pangabi-abi sin saytan kaniya, pag-anad sin saytan kaniya, sahingga in napsu niya nahinang na napsu saytan. Amu ini in makabuga' manga taymanghud ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang in hambuuk makhluk sin Allah, manuk-manuk, agap, anarun siya sin nag-ipat kaniya magbichara, sampay in siya makabichara sin bukun patut magbibichara. Minsan wala' na duun in amu niya nag-anad kaniya, maingat na siya magbichara. Biya' da hāti isab in saytan. Minsan in saytan wala' na duun, tatkala in manusiya' naanad na sin saytan, sampay in napsu niya nahinang na saytan, minsan wala' na duun in saytan, maingat na siya maghinang dusa. Hangkan di' ta na makajari pag-inu-inu in hadith sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, إذا جاء رمضان, apabila dumatung na in bulan Ramadan, فتحت أبواب الجنة. Apabila dumatung na in Ramadan, ukabun na in katan kalawang-lawangan sin surga'. وغلقت أبواب الجحيم. Iban tambulun in kalawang-lawangan sin jahannam. وصفدت الشياطين. Iban pahukutan na, pakandaruhan na, pahukutan na in manga kasaytan-saytanan. Amu in mananasat ha ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sakali, mayta' mataud pa maghinang mangi'? Minsan, kiyahuhukutan na in saytan. In sabab niya, manga bariman, mulliya kilasahan kamu sin Allah. Sabab sin naanad kitaniyu sin saytan, ha lawm sin manga pila bulan limabay, pila tahun limabay, naghinang sin hinang bukun marayaw, sampay in sipat sin napsu natu' nahinang na napsu saytan. Hangkan ayaw kaw mainum di ha bulan Ramadan, awn waktu, gam ampa na magtatampal in tau maghihinang mangi' bang ha bulan Ramadan bihaini. Mayta', kakitaan mu sila magtuy. Sabab in bariman, di' sila maghinang sin hinang mangi'. Matampal katu'. Sampay pa bihaun, magpakasakup pa kitaniyu, bang ini, awn tau, kaingatan niya, in kita nagpupuasa, kagausan niya magpakita' sin pagkaun ha alupan sin ikaw. Mag-uyum-uyum pa biya'. Manjari manga taymanghud ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. In kitaniyu, minsan kitaniyu naanad sin saytan ha lawm sin 11 bulan. Dayn ha manga tanda' sin in napsu sin kitaniyu wala' da tuud ini nakalandu' miyagad ha panasat sin saytan katu', tanda' niya, ha bulan Ramadan, kiyatunay natu' in hambuuk dayn ha manga salaggu'-laggu' kawajiban sin ginhawa-baran natu' pa Tuhan natu' Rabbul Alamin. Amuna in nakapagpuasa kitaniyu ha bulan Ramadan, bukun hat nakapagpuasa, nakahinang pa kitaniyu sin manga hinang marayaw di ha lawm sin bulan Ramadan. Manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha manga kalabbihan sin bulan Ramadan. Insya Allah, ini masabbut da sin manga kaguruhan sin kitaniyu. Ini kaibanan amuin magnasihat di hadarat sin kitaniyu katan. Sumabbut sadja kami dayn ha manga kaibanan kalabbihan sin bulan Ramadan. Manga taymanghud ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In bulan Ramadan ini bulan hipagpupusu' natu' sin ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna ini in bulan di' matayma' sin akkal in naggulal bariman sakali iyabutan sin bulan Ramadan, wala' niya napusu' in ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta'? Sabab in bulan Ramadan, biyusug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyukab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katan di in kalawang-lawangan tiranan hikadawhat natu' sin ulung sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Minsan pa kitaniyu nag-ibadat, ayaw 100 tahun, 500 tahun, sawpama hiyanugaraan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pangumulan, ubus na usal natu' in 500 tahun yadtu nag-ibadat pa Tuhan natu' Rabbul Alamin. Bang sawpama dimatung in ajal sin kitaniyu, amu in piyatay pa kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha tampat sujud. Katan sin daakan sin Allah nahinang natu' ha lawm sin 500 tahun. In lugay niya. Maabut in adlaw kiyamat. Bang in hulat-hulat natu' sumud surga' sin Allah sabab sin taud sin amal natu', lugay natu' nag-ibadat, di' na kitaniyu makasud surga'. Hambuuk ummat sin Bani Israil. Bani Israil. Siyuy-siyuy sin Jibril ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In kahalan sin hambuuk ipun niya. Nag-ibadat 500 tahun. Sampay piyangayu' niya pa Allah, bang makajari patayun siya sin Allah ha tampat sujud. In agi sin Jibril, Magturun kami dayn ha langit, iban sumakat pa taas sin langit magbalik. Pagkalabayan namu' in ipun yaun nagsusujud. Sampay miyabut in ajal niya, miyatay siya ha tampat sujud. Tatkala maabut in adlaw kiyamat, iyanun na siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا عبدي ادخل الجنة برحمتي. Ya kaw ipun ku, sud na kaw pa lawm sin surga' ku sabab kiyaulungan ta kaw. Aha, in ipun ini, sabab sin hulat-hulat niya, sumud siya surga' sabab sin taud sin ibadat niya, ha lawm sin 500 tahun. Unu in agi niya pa Tuhan niya Rabbul Alamin, بل بعملي يا ربي. Maray baha' sabab sin taud sin amal ku, ya Allah, hangkan mu aku pasurun pa lawm sin surga'. Unu in agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagparinta in Allah ha manga malaikat. Ya malaikat, puna niyu in katan sin ibadat niya, listahan sin katan ibadat niya ha lawm sin 500 tahun. Ampa niyu butangan pa timbangan. Iban ampa kamu kawa' hambuuk sadja dayn ha manga ni'mat sin Allah, nausal niya, lugay niya, nabuhi' ha lawm sin 500 tahun. Ha riwayat, ni'mat pangatud. Hansipak da isab, hansipak pa isab. Ni'mat pangatud ha mata, hansipak sadja. Biyutang madtu pa timbangan. Liyabtik in ibadat niya 500 tahun. Mataud pa manga ni'mat sin Allah dugaing. Amu in nausal niya. Wala' na nakabutang pa timbangan. Hansipak pangatud sadja. Nausal niya ha lawm sin 500 tahun di ha dunya. Way karahan sin 500 tahun ibadat niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana niya, wala' niya kiyabayaran sin ibadat niya 500 tahun, in hambuuk sadja ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hiyalughara' kaniya lugay niya nabuhi' di ha dunya. Ha lawm sin 500 tahun. Na pagka wayruun na, unu in agi sin Allah ha ipun ini? Ya malaikati, ya kamu manga malaikat ku, pasura niyu na in ipun ku ini pa lawm sin narka' jahannam. Summan siya lundatun sin manga malaikat pasurun pa lawm sin narka'. Limingi' siya pa Tuhan niya nagbalik. Iban pag-agi, "Ya Rabbi, O Tuhan ku, أدخلني جنتك برحمتك." Pasura na aku, ya Allah, pa lawm sin surga' mu, sabab sin ulung mu. فأدخله الجنة. Ampa siya piyasud pa lawm sin surga'. Manga bariman mulia kiyalasahan kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in nakawa' ta pangadjian di, di' kita makasud surga' malaingkan apabila kita kaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari manga taymanghud ha agama sin Allah. Bang biya' da sin amal-amal ta ini, hi-compare ta pa ummat nakauna, handu' kailu. Di' natu' mahulat-hulat hisud surga'. Sabab in pangumulan ta, ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, marayaw, mataud na palabi bang iyabut siya 7 tahun. Ha dalam sin bihadtu, ibutang ta na kanuman 3 tahun. Tabiya' makagatus tabiya', mataud pa dayn kātu'niyu, subay ha manga baintungan na sin pangumulan ampa siya nakapag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibutang ta na 3 tahun, 4 tahun, sampay pa ini tumaas pa. 10 tahun siya nag-ibadat, awn pa dayn kātu'niyu makagaus, magpasaka ula-ula pa baran, siya na in labi makusug mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha kaibanan. Manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab sin sipat Rahmat sin Allah. Ha piyapanjari niya. Piyaratung niya in bulan Ramadan kātu'niyu. Amu in bulan nahihipu' sin barakat. Sarta' duun ha ini, wayruun hangkatau dayn ha manga ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in mabaya' kaulungan sin Allah, mabaya' musu' sin ulun sin Allah, in malaingkan kaulungan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan subay kitaniyu magsukur pa Tuhan. Sabab bang kitaniyu kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, wayruun pagduwa-ruwa. Hibutan ta na ini bukun sukna'. Iyabutan kita sin ajal ta di ha bulan Ramadan. Napusu' ta in ulung sin Allah, manuytuyan kita pa lawm sin surga'. Sagawa' in makasusa-susa dayn ha manga sabab, amu in tiranan hikapusu' natu' sin ulung sin Allah, wala' natu' nagkahinang. Mataud dayn kātu'niyu in di' magpakahinang kaniya. Damikkiyan, in sabab atawa tiranan hikapapas sin pardusahan sin kitaniyu, hikaampun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala amu in manga dusa nahinang natu', ha lawm sin 11 limabay iyanat kitaniyu sin saytan, arakala' niya, minsan natu' na paragbus, wala' natu' nahinang ha kabayaan sin sara' hipahinang katu'. Biya' na sin pagpuasa sin kitaniyu ini. Pagtangka sin kitaniyu. Huun, nasabbut natu' hadis kaina. Hisiyu-siyu in nakapuasa hangka adlaw sadja ha bulan Ramadan, إيمانا واحتسابا, sabab sin pag-iman niya, iban sin pag-hulat-hulat niya ha rahmat sin Allah, غفر له ما تقدم من ذنبه. Iyampun na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in dusa niya nakauna. Sagawa', unu baha' in puasa natu' kimugdan? Naagad natu' baha' in pagpuasa ha biya' sin piyanghindu' katu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Karna' bang wala', maray di' natu' mahulat-hulat in kaampunan sin pardusahan sin kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab sin nakapuasa kitaniyu. Hal ini manga taymanghud ha agama sin Allah. In kami taymanghud niyu ha agama sin Allah, kulang da isab in panghati. Bukun in maksud sakaukat kami nakalingkud ha unahan niyu bat in kami mataud in panghati dayn kaniyu. Awn waktu, gam mayan, maray labi pa kamu makahati dayn kamu'. Sabab in kami sampay pa bihaun, wala' kami nanglilipuas dayn ha ngan murid. Ha sabab yadtu, di' na mura mabichara in katauran dayn ha manga kalabihan sin bulan Ramadan, awn pa guru natu' insya Allah magsuysuy ha sumunud ini kalu-kalu mabichara niya ra in kaibanan dayn ha manga kalabihan sin bulan Ramadan. Sagawa' in kami, duun sadja kami muna dumihil pangadjian atawa patumtum paginhawa-baran ha parihalan sin pagpuasa sin kitaniyu bihaun. Bang in puasa sin kitaniyu nakaagad da ka ha pagpuasa, piyangdaak katu' sin Allah iban siyuntu' katu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manjari manga taymanghud ha agama sin Allah. In bulan Ramadan ini, hambuuk dayn ha manga subay natu' paragbusun, pagtuyuan, hipakita' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in paglumba'-lumba', pagtuyu', pagpataud sin kitaniyu huminang sin katan ibadat diyaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, Hadi' pa kita makadtu pa hadis nasabbut. Sabbutun sin kitaniyu. Bang sawpama ha tatab natu', ha dugaing bulan, bukun da tuud kitaniyu matigi magsambahayang. Subay ha bulan Ramadan ini, tigi-tigian natu' in sambahayang sin kitaniyu. Bang mahang-mahang da kitaniyu magbatsa Qur'an ha dugaing bulan, subay di ha bulan Ramadan, tumuyu'-tuyu' kitaniyu magbatsa Qur'an. Bang bukun da kitaniyu matigi magdikir ha dugaing bulan, subay di ha bulan Ramadan, tigi-tigian natu', taud-tauran natu' in dikir natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, subay in bulan Ramadan ini, tumaud in ibadat natu', tumuyu' kitaniyu huminang sin katan diyaakan sin Allah, amu yadtu in hipakita' katu', hipakita' natu' pa Tuhan natu' Rabbul Alamin, karna' in Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha pagtagna' sin Ramadan, in siya tattap dimurungdung, jimajaga sin kakahinang sin kitaniyu. Piyabidda' niya dayn ha pagjaga niya ha dugaing bulan. Ini in siyabbut sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha hadis niya. Hadis kiyabayta' dayn kan Ubadah bin Samit. Kiyaridaan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In agi hi Ubadah bin Samit, أن رسول صلى الله عليه وسلم قال يوما وحضرنا رمضان. Bunnal tuud in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nagsabda siya hambuuk adlaw, ha waktu ha lawman na kami sin Ramadan. Unu in agi sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, أتاكم رمضان. Dimatung na kaniyu in bulan Ramadan. شهر بركة. Bulan hipu' sin barakat. يغشاكم الله فيه. Jiyajagahan kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha bulan yan. Jagahan kamu sin Allah duun ha bulan yan. فينزل الرحمة. Ampa niya paturunun in ulung niya duun ha bulan niya. ويحط الخطايا. Iban papasun niya in manga kasaan. Papasun niya in manga kasaan niyu. فيستجيب فيه الدعاء. Iban mustajabun niya, taymaun niya, duun ha bulan yan, in manga panginduwaa niyu. Subhanallah. فينظر الله تعالى إلى تنافسكم. فينظر الله تعالى إلى تنافسكم. Iban lilingun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kaagi niyu maglumba-lumba, maghinang marayaw. Subhanallah. Lilingun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kaagi niyu, in tuyu' niyu, magpataud sin hinang marayaw. Jiyajagahan niya, iyatud niya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ويباهي بكم الملائكة. Iban hipagbansag kamu sin Allah ha manga malaikat niya. Subhanallah. فأروا الله من أنفسكم خيرا. In agi sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ha bihadtu na in kahalan pagjaga sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu, unu in agi sin Nabi, فأروا الله من أنفسكم خيرا. Pakitaan niyu pa Allah In tuyu' sin ginhawa-baran niyu maghinang karayawan. فإن الشقي, bunnal tuud, in tau lusu, in tau lugi, in tau di' makadawhat sin karayawan sataud-taud ha bulan Ramadan, من حرم فيه رحمة الله عز وجل. Amuna in manga tau hiyaram kaniya, di' niya madawhat in ulung sin Azza wa Jalla, Allah Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla, duun ha bulan Ramadan. Manjari manga taymanghud ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha kahawpuan niya tiyu'-tiyu', maksud hadis ini, karna' miyabut na in masa sin kami humundung, sumunud in guru, hambuuk sin kitaniyu, dumihil pa tumtum. Maniyu-tiyu pangadjian makawa' ta ha lawm sin hadis ini, in hadis ini, namayta' katu' sin tungud pasubay tuud kita magpataud, magtuyu', magpataud huminang sin katan ibadat ha lawm sin bulan Ramadan. Ayaw kita rumun sadja, tuput sadja kita magpuasa iban magsambahayang. Duun na kafardu iban sunna. Sagawa' sungsungan natu', katan sin hinang marayaw pataurun natu'. Biya' na sin sambatan ku kaina, dayn naman ha pagsambahayang, puas sin sambahayang fardu, pataurun natu' in sambahayang natu' sunnat. Bang awn sarapat katan sin sunnat kaingatan natu', paragbusun natu' ha lawm sin bulan Ramadan. Pataurun natu' in pagbacha natu' Qur'an, pataurun natu' in pagdikir sin kitaniyu, pataurun natu' in pagsalawat, iban pa sin unu manga hinang marayaw, pabiddaun natu' dayn ha dugaing bulan, supaya rumagbus in kitaniyu mattan nag-Ramadan. Sabab bang di' da kitaniyu mapinda, biya' da kita sin dugaing bulan, unu in pagbahasahun, nagtuyu' atawa nagmujahada kitaniyu di ha bulan Ramadan. Sin wala' da kitaniyu napinda. Manga taymanghud ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini didtu na tumubtub in kabtangan sin kami, kalu awn dayn ha manga wala' namu' nabichara, hati ku wala' namu' nakiyas takinan sabab sin nag-apas kami sin waktu. Bihaun ini di' namu' na patubtubun, bang sawpama awn kabtangan sin kami bukun marayaw, ha palima sin kamu, dumihil kamu kamaapan, labi Allah in dumihil kaampunan. Adapun bang awn kabtangan nakawa' niyu pangadjian, dayn ha panghindu' sin Allah iban Rasul niya, unu in yadtu, hinangun natu' ini tiranan sin hikasung sin tigil natu' mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puas ini, guru sin kitaniyu kalasahan dumihil katu' pa tumtum, ini tumaymu' kitaniyu marayaw, kalu-kalu labi malaggu' in pangadjian makawa' sin kitaniyu. والسلام عليكم، وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.